Tongthok Ker mwtai no ruksawi hasteni te hayogni joto lokorogno kholoma te hamjakma yapharkha. Bishibrumno Tongthok Ker mwtai khakaham dodamki raida khajak tongmarokno tuidului khlaijagui tongo. Hasteni hamkrai kamini hamkrai loko hamkrai ni bagui Tongthok Ker khakaham dodamki khlaijago bishibrumno. Tongthok Ker mwtai no ruksawi jotoni nok nukongo tongthok tongthun hamari phaitun joto bwkhak hamkrai hasteni wngthun chung TTAADC DIO.